Vlog na alat na. Live, vlog na alat na. Yun o. Carver snapper mga idol. Vlog na alat na. May buyer natin. 300 kilos ko lang. Swerte na kahuli mga idol o. 100 kilos ko naman na. 100 kilos. Red snapper. Vlog na alat na. Swerte na kahuli si Bong Pakay mga idol. Napakaganda oh. Hi guys. Napakaganda po. Presko, plus inis. Oops. So, salamat sa buyer natin. Yun o, punong-puno.